Helo Jon, shwmai? Shwmai. Mae Tu Chwith newydd yn cael ei gyhoeddi nawr a ti wedi golygu yr gyfrol a'r thema yw map y byd. Pam dewis y thema yna? Achos bod yn eitha cynhwysfawr mewn un ystyr a hefyd bod e'n caniatáu bobl falle canolbwyntio ar rhai rhannau o'r byd yn benodol. Felly yn y rhifyn yma mae dyn ni newyddiadurwr Iolop Dafydd sydd cael ei orfodi mewn un ystyr i sgwennu yn ehangach, yn helaethach na fydde fe gan amla. Dyma chi rhywun sydd gan amla wedi wneud pecynnau 5 munud yr un falle i rhaglenni newyddion a sgwennu sgriptiau sydd yn cynnwys 20 gair i bob brawddeg. Wel nawr mae wedi cael cyfle i sgwennu myfyrdod y byti rhyfel. A beth sy'n dda byti gofyn i Iolop Dafydd wneud hyn yw bod e hefyd wedi troi mas i fod yn ffotograffydd da. Felly mi fydd y Tu Chwith nesaf yn edrych yn debygach i grantau, fyddwn ni'n meddwl, achos mae dyn ni luniau i, os licwch chi wneud, ffoto ysgrif. Ac wedyn ar ben hynny, ni wedi cael cyfle i wachodd pobl yn bell i ffwrdd. So mae Anna Rhys wedi sgwennu ysgrif bach am fywyd yn y Gaiman yn y ffrin Camwy yn Mhatagonia. Felly, mae'n amlwg bod y thema yn digon agored, ond hefyd yn digon penodol i sbardino pobl i sgwennu. A sut brofiad mae wedi bod i olygu'r gyfrol hon o Tu Chwith? Mae wedi bod yn bleserus yn yr ystyr. Dwi wedi bod yn gweithio gyda lot o bobl dymunol iawn, felly mae'n fenyw neis iawn sydd wedi bod yn darllen y proflenni, achos dwi ddim yn teimlo digon sicr yn iaith i, felly oedd hwnna'n neis. Mae wedi bod yn broses creadigol gyda'r dylynydd, gyda ynnyr, achos mae wedi bod yn taflu syniadau fewn. Felly ni wedi ceisio newid y tyma bach yn weledol, heb newid yn gyfan gwbl. Felly ni'n gobeithio falle fydd person nesaf hefyd yn newid gyda fe tyma bach. Felly mae wedi bod yn broses creadigol i drefnu sut mae'r peth yn darllen. Oedd yna bwynt lle o'n i dechrau meddwl, wel, so mae wedi cael lot o gyfranwyr, ond fel oedd yn digwydd, oedd lot o bobl wedi sgwennu ysgrifau, felly mae Sian Melangell Dafydd wedi sgwennu mewn ffordd difyr iawn, wedi y ffynonellau sydd wedi bwydo mewn i'w gwaith hi. A le fyddech chi'n disgwyl i rhywun sgwennu bwti cyfrol feddylwyddiaeth a chyfeirio at sgrifennu arall, wel gyda hi, mae'n sgwennu am y tirlun, ond allwch chi wedi taw y dyfrlun fyd, achos mae'n sôn bwyty nid jyst y tir, ond y dŵr, a sut mae'r dŵr wedi ymdreiddio mewn i'w gwaith. Ond hefyd yn sôn am arlunwyr, pobl sydd wedi creu delweddau gweledol, sydd hefyd wedi bwydo i dychymyg i. Felly mae hwnna wedi bod yn gyfle wedyn i osod y gweithiau hynny o fewn corff y gwaith. Felly na, mae wedi bod yn digon pleserus. Dwi ddim yn swmpus, ond mae stwff da iawn yn y peth. A felly fyddech chi'n gweud bod rhywbeth i bawb yn y Tu Chwith yma, a dyle pawb yn ati i brynu Tu Chwith? Byddwn ni'n gweud yn yr union eiriau hynny. Byddwn ni'n gweud, bydd yn rhywbeth fel 100 tudalen, fi'n credu gyda unrhyw gylchgrawn o'r fath. Sneb yn disgwyl i bobl darllen i gyd o glawr i glawr, nid na fel mae pobl yn darllen gylchgrawnau. Ond fyddwn ni'n gobeithio bydd yna mwy nag un ysgrif neu darn o farddoniaeth fydd yn apelio at bawb. Achos mae rhaid cyfaddau, mae pawb yn cystadlu nawr am amser sy'n mynd yn brynach ar ran y darllenydd, ond byddwn ni'n meddwl bod yna rhywbeth yna. A mae rhaid gweud, dwi'n edrych mlaen i ddarllen, achos mewn ffordd pan i chi'n darllen yn edrych am wallau a trial meddwl am sut mae'n edrych, di chi ddim rili darllen. So fi'n edrych mlaen rhywbryd i bigo lan a darllen fel bydde rhywun yn darllen sy'n nhw heb olygu y gyfrol. Un cwestiwn bach i orffen, ond falle cwestiwn eitha mawr. Beth ti'n meddwl yw rôl Tu Chwith fel cylchgrawn i'r Cymru Cymraeg? Byddwn ni'n dymuno bod Tu Chwith yn troi fod yn gylchgrawn sydd yn ymhyfrydu mewn arbrofi ac yn trial wneud bethau nid yn union gyfewn y cylchgrawn o fewn rhywbeth ar bapur ond hefyd ar y we ac yn y blaen. Achos dwi'n credu nawr bod na gymaint o ffyrdd o ddosbarthu llenyddiaeth a mi allai Tu Chwith fod ar flaen y gad yn gwneud hynny achos dwi'n credu nawr mae ofn gan bobl a bwyty darllen llyfrau ar y we. Maen nhw'n meddwl bod e'n mynd i ddod ar holl ddiwydiant hanesyddol o
o argraffu rynt cloriau caled neu cloriau meddwl i ben. Wel, fydd hwnna ddim yn digwydd. Ond fi credu mae rhaid i bobl arfer a darllen stwff ar y we. Maen nhw yn darllen gymryd o stwff yn Saesneg. Mae'n bwysig bod pobl yn gwneud hynny'n Gymraeg. A fi hefyd yn meddwl bod yna lot o bobl nawr sydd yn mynychu cyrsiau sgwennu creadigol, a nhw yn anad dim dyle fod yn cyfrannu yn gyson i rhywbeth fel Tu Chwith. Tu Chwith, mae yna ambell i cyfrannwr, cyfrannwraig gyson, un, fi credu. Fydd o'n neis i gael fel stabl o bobl yn mynd i'r afel ac yn cynhyrchu pob math o bethau. A hyd yn oed does dim gofod i bob un o'i gweithiau nhw o fewn y cylchgrawn. Gobeithio ar y safle we, mi fydd yna gyfle i ddod i pethau. A hyd yn oed i rhoi stwff, mae pobl yn gwybod, dyw hwn ddim yn barod to, achos mae'n unig iawn sgwennu. Ond os ych chi'n medru cael golygydd, gret, hwnna'n berthynas sy'n medru bod yn anhygoel. Mae'n medru bwydo sgwennwr gymryd ag unrhyw ysbrydoliaeth. Ond os ych chi'n medru cael sawl golygydd, fel cylch o bobl yn trafod eich gwaith, mae hwnna fi'n credu yn amrysiadwy. Diolch yn fawr iawn, Jon, a ni'n edrych mlaen i weld y gyfrol. A fi fyd.